A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nyang peurtama ilée, nyoe kitab nyang taneuk peugét kajian nyoe, pengarangnya adalah Imam Al-Ghazali. Berarti bak mukaddimah geuceukeut teuntang peue dasar gobnyan sehingga geukarang kitab Ayyuhal Walad nyoe. Jadi na latar belakang. Sehingga Imam Al-Ghazali neutuléh saboh risalah nyang risalah nyoe bernama Ayyuhal Walad. Di pat geuceukeut ata nyan bak awai-awai mukaddimah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyihi Muhammadin wa alihi ajma'in. Bermula segala puji itu sabit bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Di awal haba neumulai deungon pujoe keupada Allah lagée biasa, lagée lam kitab laén dan lagée buet para pentasnif-pentasnif nyang laén. Wal aqibatu lil muttaqin, dan bermula efek akhir nyang baik. Karena mandum buet geuyue kalon ujong. Kon awai, na ureuëng phon göt, tapi ujong jih hana göt. Na ureuëng phon brok, tapi ujong jih göt. Maka penentuan geutanyoe kon awal urusan, tetapi akhir daripada urusan. Tetapi ingat, akhir daripada urusan nyan akan dicerminkan oleh awal urusan. Meunyoe awai göt, kebiasaan. Adak ujong pih göt cit. Meunyoe awai brok, kebiasaan. Adak ujong pih brok cit. Ujong nyoe pajan lé, watée ka peungakhiran udeb ureuëng tersebut. Ya. Geutinggai donya, geupeulikot donya, geuwoe akhirat, nyang keuh nyan ujong. Inan nyang menentukan peue göt ataupun brok. Tapi al mar'u mata ala ma alaihi. Manusia biasa maté peue nyang sering jipeubuet. Ha. Sering i donya ibadat, berarti maté lam keadaan ibadat. Sering i donya maksiat, berarti maté lam keadaan maksiat. Ha, maka geukheun, "Wal aqibatu lil muttaqin," dan bermula efek akhir yang baik itu sabit bagi ureuëng-ureuëng yang takwa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyihi Muhammad. Bermula salah salam itu di atas nabinya Allah, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alih, dan di ateueh alnya Nabi, ajma'in, sekalian mereka itu. I'lam, ketahui olehmu. Nah, nyoe geuneuk peuteupeue bak geutanyoe latar belakang Imam Ghazali geukarang kitab Ayyuhal Walad. Peue latar belakang jih. Anna wahidan minat talabatil mutaqaddimin, bahwa sungguh salah satu daripada pelajar yang terdahulu. Na salah sidroe murid awai nyang beuet bak Imam Ghazali. Lazama khidmata syekh. Selalu ia akan melayani syekh. Awai, na sidroe pelajar, nyang istilah geutanyoe uroe nyoe ureuëng mondok lam dayah, lagée-lagée geutanyoe, atau ureuëng nyang beuet siat, miseue. Nyang pelajar tersebut sabe-sabe dilayani syekh. Ia khadem gurée. Ha, di peue kheun, nyoe istilah uroe nyoe geutanyoe, jeuet sebagai, nyoe istilah tanyoe uroe nyoe pengawal. Ha? Ha. Miseue lagée i Kutai deh. Lagée gurée Samsi miseue. Ha, miseue meunan. Ataupun ureuëng-ureuëng nyang ka sabe sajan gurée. Kon memanfaatkan gurée, ya kon. Kon geumita udeb bak gurée, ya kon. Tetapi belajar hidup dari guru. Ha. Kon i gobnyan geumita nan ngon gurée geuh kon. Geumita nan gobnyan ngon gurée. Jadi tujuan i gobnyan geudekati gurée untuk iék power gobnyan. Kon nyan tujuan. Tetapi tujuan gobnyan untuk berkhidmat kepada guru. Ha. Awai na sidroe murid yang selalu berkhidmat kepada Imam Zainuddin Hujjatil Islam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Sidroe murid gobnyan yang selalu berbakti kepada gobnyan. Washtaghala, dan sibuk ia bitahsil dengan menghasilkan ilmu. Buet siuroe-uroe sabe-sabe menghasilkan, belajar, belajar, belajar. Tiep uroe lagée nyan buet. Washtaghala bitahsil, dan sibuk ia dengan menghasilkan ilmu. Wa qiraatil ilmi alaihi, dan dengan membaca ilmu di atasnya Imam Al-Ghazali. Tiep buet uroe-uroe, belajar ilmu, menggali ilmu, bertanya kepada gurée yang hana muphom, dan baca kitab gurée nyang simak. Gurée geuh Imam Ghazali. Cok kitab, baca, geusimak lé Imam Ghazali. Sehingga mengumpulkan ia akan sehalus-halus ilmu. Sehingga mengumpulkan ia atau menghasilkan ia akan sehalus-halus ilmu. Ukuran gobnyan geupeusibok droe geuh ngon ileumé, na ileumé nyang hana jiteupeue lé ureuëng-ureuëng nyang seperjuangan ngon gobnyan, tetapi gobnyan ka geuteupeue. Nyan ban giat di dalam belajar. Wastakmala fadailan nafsi, dan menyempurna ia akan kelebihan-kelebihan nafsu. I gobnyan lahé baten ka siap, ileumé lahé ka siap, ileumé lahé ka leungkap, ileumé nafsu pih ka leungkap. Untuk toh akhlak nyang peureulée tapeutamong lam tuboh, toh akhlak nyang peureulée tapeujiôh, toh amalan nyang peureulée untuk idong ileumé, kiban cara tabeuramal, nyan ka leungkap bak gobnyan mandum. Di, ka komplit that, no? Komplit. Tsumma innahu tafakkara. Kemudian bahwa sungguhnya itu berpikir ia pada satu hari pada kondisi dirinya. Bak siuroe roh pike teungoh duek-duek, lagée teungoh i dayah mawoe. Mawoe duek i dayah. Taduek, woe lé. Balek lé. Asai uroe Minggu, nyoe uroe Sabtu. Singoh kiban cara taneuk woe. Pike, sakét mayuek. Minggu keue sakét nek. Minggu keue meuninggai mak. Habéh-habéh. Lian ka meukawen cewek. Pokok jih hana istilah habéh alasan untuk woe nyan. Pajan masa gobnyan hana geuwoe lé, watée hana lé uroe Minggu. Pajan hana lé uroe Minggu, uroe kiamat singoh. Nyang hana lé uroe Minggu, nyang keu uroe nyan baru hana geuwoe lé. Dak meudeh pane na gobnyan. Oh, gobnyan balek keunoe u dayah Minggu, woe Sabtu balek Minggu, nyan balek kon beuet peureulée pike nyan. Sabtu keue peue alasan? Keu nyan peureulée pike? Sabtu keue peue alasan? Nyan nyang tapike lé geutanyoe. Tapi, murid Imam Ghazali nyoe, innahu tafakkara yauman fi hali nafsi. Berpikir ia pada suatu hari pada kondisi dirinya, tentang droe seumike. Peue teuma geupike pane teupeue tanyoe nyang pike. Ka hana beurapa geutanyoe. Wa khatara ala balih, dan tergores ia di atas hatinya. Peue teuma teuma nyang geuseumike lé gobnyan? Wa qala, dan berkata ia dalam hatinya. Nyan barô tateupeue ka geupeugah. Berarti gobnyan bak saboh uroe geuduek, meupikiran geuh teuntang kiban gobnyan nyoe. Ka meunan? Kiban lôn nyoe, ya Allah. Ya, peue teuma kiban nyan siat teuk tu. Dan tergoreh lam até geuh, na bisikan lam até, "Ya Allah, nyoe lôn kiban, kiban, kiban nyoe keuhidupan tiep na treb ka kubeuet, tapi keuhasilan ilmu nyang lôn dapatkan na manfaat atawa hana?" Nyan silsilah geutanyoe. Gobnyan peue teuma nyang pike? "Inni qara'tu anwa'an minal ulum." Bahwa sungguh aku, nyan lam até geuh, itu aku baca akan berbagai macam daripada ileumé. Lôn dumpeue ileumé ka lheueh kupelajari. Dumpeue ileumé ka lheueh kutekuni. Dumpeue ileumé ka kumeurunoe. Nyan lam até sidroe geuh teungoh geuduek-duek. Wa sarraftu rai'ana umri ala ta'allumihi. Dan aku pergunakan akan keindahan umurku atau keseluruhan umurku di atas menuntutnya ileumé. Ya Allah, ilôn cukup le ileumé nyang ka kumeurunoe, dan mandum umu lôn keurahkan, lôn pergunakan untuk meurunoe ileumé. Wa jam'ihi, dan di ateueh menghasilkannya ilmu. Wa al-an, dan pada sekarang, yambaghi alayya, wajéb di ateuehku oleh bahwa aku teupeue akan seurimana noknya ileumèe nyang bermanfaat, ianya nok ileumèe akan daku pada besok di hari akhirat. Nyan rupa jih nyang tergores lam até gobnyan. Ya Allah, ilôn kôb jai ka kubaca ileumèe dan mandum umu lôn keurahkan untuk meurunoe ileumèe. Uroe nyoe peureulèe lôn pike. Nyan lam até sidroe goe. Harus lôn teupeue toh ileumèe nyang dapat membawaki lôn seunang dan ileumèe nyan nyang jeuet keu ngon lôn singoh uroe akhirat. Toh ileumèe nyan. Kon mamandum ileumèe jih. Kon mamandum ileumèe ateueh nama ka tameurunoe nyan ka meumanfaat keu geutanyoe singoh uroe akhirat kon. Wa yu'nisuni fi qabri, dan menjadi kawan ianya ilmu akan daku dalam kuburku. Toh ileumèe nyang jeuet keu ngon lôn lam kubu lôn. Nyan keuh nyan nyang teungoh pike. Wa ayyuha, dan bermula seurimana-nya ilmu itu yang hana bermanfaat ia akan daku. Dan toh ileumèe nyang hana meumanfaat, hatta atrukahu, sehingga aku tinggal akannya ileumèe. Kama qala, sebagaimana berkata ianya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa." Bahwa sungguh, ya Allah, bahwa sungguhku itu aku berlindung dengan Engkau daripada ileumèe yang hana bermanfaat. Tanyoe meunan cit tabeuet. Tabeuet kon seubatas abéh faslun nyang droeneuh nyang ubeuet-ubeuet, kon abéh faslun tuka faslun kon. Fa'ala yaf'ulu mauzunuhu nasara yansuru, fa'ala yaf'ilu mauzunuhu daraba yadribu, fa'ala yaf'alu mauzunuhu fataha yaftahu, fa'ila yaf'alu alima ya'lamu, fa'ula yaf'ulu hasuna yahsunu, fa'ila yaf'ilu hasiba yahsibu. Kon nyan tok nyan, meunyoe nyan tok hana faedah. Nyan untuk jeuet baca kitab mantong. Nyang inti jih putra, beramal dengan ata yang tertulis dalam kitab. Nyan nyang inti jih. Ileumèe na dua, na ileumèe nyang dapat dipeumudarat geutanyoe singoh uroe akhirat, na ileumèe nyang dapat manfaat keu geutanyoe uroe akhirat. Ileumèe nyang dapat mudarat geutanyoe uroe akhirat toh, nyang ngon ileumèe nyan han meutamah yo keu Allah Taala, nyang ngon ileumèe nyan han item meutamah ibadat. Ileumèe nyang mudarat geutanyoe uroe akhirat, nyan ileumèe seumacam nyan. Ileumèe nyang manfaat uroe akhirat toh, ileumèe nyang ngon ileumèe nyan leubeh toe geutanyoe keupada Allah. Tateupeue seumayang duha, tanyoe nyang ubeuet. Nyang awai rayeuk jih ka sabe seumayang duha. 12 rakaat. Keudroe, tanyoe keudroe teuh. Pokok jih rakaat 12, rakaat 12. Ha, kan? Ha, penting-penting keudroe. Tahajud. Apalagi inoe tanyoe, tahajud wajéb. Ha, wajéb keudroe tanyoe, tanyoe keudroe teuh. Nyang penting na. Ha? Berarti nyan sabe nyang meupikiran lam ulèe geuh nyan. Fastamarrat hadzal fikrah, maka berkekalanlah ini pemikiran. Berarti kon siat. Sabe-sabe terpikir. Hatta kataba ila hadrati Syekh, sehingga geutuléh ia kepada guru, soe guru geuh nyan meunoe? Imam Al-Ghazali, akan permintaan pendapat. Geutanyong kiban solusi. Gurèe, meunyoe lôn lagèe-lagèe nyoe meupiké sabe-sabe kiban. Neubi pendapat bacut. Ha, neubi solusi bacut. Wa sa'ala anhu masail, dan geutanyong ianya pelajar nyan daripadanya gurèe akan masalah-masalah. Tanyong permasalahan-permasalahan nyang mengganjal ataupun nyang meutheun nyang hana geuteu'oh lé gobnyan, tanyong bak gurèe. Ha. Waltamasa nasihat, dan geulakèe ia akan nasihat. Wad doa, dan geulakèe ia akan doa. Ha, tanyong bak gurèe meunan. Kon talakèe bak gurèe, kon talakèe, peue kheun, ileumèe tok, tapi di samping talakèe ileumèe na talakèe doa. Liyuqra, supaya bahwa dibacakan akannya doa, fi auqatiha, pada segala watèe-watèenya doa. Ha. Dia ureueng jak bak abu cit. Ureueng jak bak abu. Tahu ureueng jak bak abu? Beuet bak gurèe. Enteuk meunyoe na ék beuet bak abu, ék beuet bak abu. Lheueh nyan jak lakèe doa bak abu. Nyoe uroe nyoe kon nyan doa abu neurajah ie sigoe beujeuet keu kitab. Kiban neurajah ie beujeuet kitab lé. Kiban neurajah ie beujeuet kitab. Sang kon, meuseu jeuet tarajah ie beujeuet kitab. Nyan hana payah lé meuulang. Malah abu. Meunyoe reutak-reutak tanyoe abu, meuyeng neumé keunoe kurajah. Meunyoe ngon taroh tapeusaho, maka jeuet keu Abu tanyoe. Ya, jih hana jeuet kita meunyoe hana tamulang. Jeuet kita nyoe Abu rajah ie beutrang até, jeuet nyang bacut na. Tapi, tan ibadat pih beuna, nyoe rajah-rajah ie tok. Saboh mon jeuet tajép mahan jih. Mon beuruhu jeuet tarajah hai meunyoe teukeudi. Meunyoe teukeudi hana ta-usaha bacut hana jeuet cit. Nah. Qala, berkata ianya si pelajar nyan. Wa in kana musannafatu Syekhil Imam ka Ihya wa ghairih tashtamilu ala jawabi masaili. Sekalipun adalah karangan guru Imam Ghazali maksudnya, seperti Ihya dan selainnya Ihya, itu mencakupi ia di ateueh segala, di ateueh jawaban segala masalah-masalah lôn. Walaupun kitab lagée contoh Ihya, nyan ka seb keu jawaban daripada permasalahan-permasalahan gobnyan. Ha, jadi kan, meunoe ceurita jih. I gobnyan geulakée bak gurée geuh Imam Ghazali untuk geutuléh saboh kitab nyang lam kitab nyan akan geupeugah permasalahan-permasalahan nyang meunyangkot ngon gobnyan. Kon nyan meunoe permintaan. Nyan meunoe permintaan. Walau kitab nyang ka lheueh geukarang lé Imam Ghazali, lagée contoh Ihya. Ihya Ulumuddin. Dan kitab-kitab laén su. Ka seb untuk jawaban gobnyan, untuk jawaban terhadap permasalahan nyang geualami lé gobnyan. Akan tetapi bermula, akan tetapi maksudku, itu bahwa geutuléh oleh gurée akan hajatku dalam kertas. Yang ada ianya kertas besertaku pada masa udebku. Tapi tujuan gobnyan kon peue laén. Beugeutuléh cit saboh catatan, nyang catatan nyan jeuet geumé lé gobnyan ho nyang geujak. Meunyoe Ihya peuet boh jilid sigoe, mak ié até ya rayueng-rayueng nyan. Ha, até ka. Nyoe geuyue tuléh saboh catatan, cuma deungon beberapa lembar kertas nyang jeuet geumé ho nyang geujak gobnyan seulama lam udeb gobnyan. Wa a'malu bima fiha, dan aku beramal dengan barang padanya, warakat semasa umurku. Dan jeuet lôn meuamai ngon ata nyang na lam warakat nyan dalam semasa umur lôn, insya Allah. Fakataba syaikhu hadhihir risalah. Maka geutuléh oleh Syekh akan ini risalah pada jawabannya Syekh. Nyan. Dikarenakan latar belakang nyan geutuléhlah kitab nyoe. Putra. Bunyi jih phon. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, nyoe ka Abai Imam Ghazali. I'lam, ketahui olehmu, wahai anakku. Padahai kon anakku, muridku. Wal muhibbi, dan wahai yang mencintai. Al-azizi, yang penuh kemuliaan. Pakon geujak kheun aneuk? Gaséh sayang keu murid, lagée gaséh sayang keu aneuk. Geunaseuhat murid sama lagée geunaseuhat aneuk. Wahai anakku, kheun Imam Ghazali, atalallahu baqa'ak, beugeupeupanjang oleh Allah akan umur engkau. Beugeupeupanjang umur gata lé Allah Taala. Bi ta'atihi, dalam taatnya Allah. Wa salaka bika, dan beugeupeutunyok ianya Allah deungon engkau akan jalan kekasihnya Allah. Beugeubi panyang umu keu gata lé Allah, dan beugeupeutunyok jalan ureuëng-ureuëng nyang ka neusayang lé Allah keupada gata. Lagée lam rukun Al-Fatihah, "Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim." Ya Allah, neubi kamoe jalan nyang gét, jalan nyang ka neubi keupada ureuëng-ureuëng nyang awai. Ya, nyang ka neubi nikmat. Peue teuma neukheun lé Imam Ghazali, "Inna manshuran nasihah yaktubu min ma'dinir risalah." Bahwa sungguh nasihat yang ka tersebar di seluruh dunia itu tertera ia daripada geudong risalah. Keupeue lom naseuhat bak lôn? Meunoe ka lakée naseuhat kan? Naseuhat nyang ka teusebar seuluruh dunia nyan, nyan kana mandum lam haba Nabi, kana lam hadih. Nyang jaweueb, ubena naseuhat ka lheueh na mandum lam haba Nabi. Peue naseuhat nyan ka trok bak geutanyoe ataupun gohlom trok. Pokok jih seuluruh naseuhat nyan kana teuteura dalam haba Nabi. "In kana qad balaghakan nasihah," jika ada ianya urusan itu sungguh sampai akan engkau oleh nasihat, maka bermula serimana hajat bagi engkau pada nasihatku. Meunyoe memang naseuhat Nabi nyan ka trok bak gata, keupeue gohlom naseuhat lôn? Nyan. Jadi hana le-le, cara peugah jih simpel that. Ubena naseuhat kana bak Rasulullah. Nyan jawaban phon. Jawaban keudua, meunyoe memang naseuhat nyan ka trok bak gata, keupeue gohlom keu naseuhat lôn? "Wa illam tablughka faqul li." Dan jika hana sampai ianya nasihat akan engkau, niscaya maka katakan olehmu bagiku. Meunyoe naseuhat gohlom trok bak lôn, bak gata, ci kapeugah sigoe bak lôn, "Madza hassalta fi hadhihi sininal madiyah?" Bermula apakah itu yang telah engkau peuhasil pada ini-ini tahun yang lalu? Meunyoe naseuhat nyan ka trok bak gata, nyan keupeue lom naseuhat lôn, kon nyan permasalahan phon. Keudua, meunyoe teukeudi naseuhat nyan gohlom trok bak gata, peue teuma cit nyang ka kapeugét, nyang ka u likot-likot nyan peue teuma cit kapeugét geutanyoe. Hai dek na treb ka geubeuet, dek na treb ka geubeuet, dek na treb ka geupeulajari iéleumé. Meunyoe naseuhat nyan ka trok bak gata, keupeue lom naseuhat lôn? Ka meunan, ka seb ngon ata Nabi. Meunyoe memang naseuhat nyan gohlom trok bak gata, ci kapeugah sigoe, peue teuma nyang kana bak gata nyang thon-thon ka u likot. Maka lagée geutanyoe beuet cit. Lagée geutanyoe beuet cit. Glah limong mantong tanyong nok. Geujaweueb lé gurée, "Lawa mé." Ka meunan? Kiban geujaweueb? "Lawa mé." Glah lhée barô teupat baréh tanyoe. Glah lhée barô teupat baréh. Nyan nok keupadum, "Lawa mé." Meunyoe memang ka lheueh tahafai lawa mé, keupeue lom ka tanyoe? Meunyoe memang gohlom ka hafai, peue buet keu jameun? Peue buet jameun? Nah, nyan meunan lah istilah jih. Ka. Naseuhat nyang peurtama peue? Al-waktu huwal hayah. Nyan naseuhat phon. Waktu adalah kehidupan. Nyan naseuhat peurtama. Waktu adalah kehidupan. Ayyuhal walad, wahai anak. Sebahagian daripada jumlah barang yang telah menasihat dengannya barang oleh Rasulullah di ateueh umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu perkataannya Rasulullah. Sebahagian daripada nasihat nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah adalah, "Alamatu i'radillahi ta'ala 'anil 'abdi istighaluhu bima la ya'nihi." Nyan nasihat. Bermula tanda berpaling Allah Ta'ala daripada hamba, itu sibuknya hamba dengan sesuatu yang tidak penting ianya sesuatu akannya si hamba. Tanda Allah Ta'ala hana geupeureumeun lé geutanyoe. Nyan nasihat na. Tanda Allah Ta'ala hana geupeureumeun lé geutanyoe. Geutanyoe teurlalu sibuk deungon peukara-peukara nyang hana peunteng. Nyan hana geupeureumeun lé Tuhan. Meunyo hana tobat hana geupeureumeun lé. Nyang peunteng peue teuma? Jak beuet, meurunoe iéleumé, ibadat ngon iéleumé nyang kana, hareukat ubé-ubé nyang ka geuyue lé Allah Ta'ala. Keu glah udeb, ka jeuet. Nyan, inoe kon lagée nyan. Jak beuet tan. Peue lom? Ibadat cit ka hana. Nyang na i gampông cok HP saboh, teugon chip, teugon game nyan, keu nyan buet na. Teugon, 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 keu nyan watée woe gampông. Nyan ya agam. Nyan kon meucéh aneuk muda nyan, dari ubeuet sampai tuha nyan, nyan lalée. Nyang keu nyan lé, tapi nyan lalée. Pajan teuma ibadat. Nyan ureueng agam, ureueng inong lalée-lalée lom, mita bungong, pula bungong, keu nyan buet. Ha, gob uteuen kaicah, gobnyan cok uteuen puwoe rumoh pula. Gantung, uroe teuk peulincot-peulincot ju pula i rumoh nyan, peulincot. Ha, dum peue pula i rumoh. Ha. Nan ka macam-macam ni, inoe, i rumoh droen na pula bungong. Dum i likot deh kan? Ha, i likot pula. Ma hana deuh ngi gob. Nyang sayang teuk kon nyan ureueng inong. Lalée mita-mita bungong, iyah mita ju bungong laén. Tinggai nyan inoe rumoh, nyang keu nyan nyang sayang teuk lé, nyang tasayang teuk. Geu ureueng agam gabuek ngon batée incien jameun. Ureueng agam gabuek ngon batée incien jameun, jak keudeh u Nagan jak kueh batée incien. Inoe rumoh ka ikueh mon lé gob. Jadi hana teupeue gobnyan na. Jadi maséng-maséng sibok droe. Sibok ngon ata hana peunteng. Geupeugah peunteng ngon teungku bungong nyan untuk peue kon? Indah. Hana indah lé uroe nyoe. Kon na bak itimoh ateueh bak jok, bak jok. Bak itimoh ateueh bak jok nyan. Barokon tapoh, tayue puwoe u rumoh, geupeugah bék kapuwoe broh keunoe u rumoh. Uroe nyoe ka geupeugah 1 juta sibak ibloe bak nyan. Pat makhluk Allah nyang ibloe bak nyan 1 juta sibak. Tapi ka na. Nyang peureulée tapeugah peue teuma? Tanda Allah Taala ka geubeurpaling daripada makhluk, daripada hamba, hamba nyoe ka sibok deungon sesuatu nyang hana peunteng. Wa innamra'an dzahabat sa'atun min umrihi fi ghairi ma khuliqa lah minal ibadat jadirun ay yatula alaihi hasaratuh. Dan bahwa sungguh manusia yang hilanglah 1 saat, nyoe 1 saat, nyoe istilah tanyoe sijeuem, daripada umurnya manusia pada selain barang yang ka dijadikan akannya manusia baginya barang daripada ibadat, itu pasti bahwa panjang di atasnya manusia oleh kerugiannya manusia. Sidroe manusia, sidroe hamba nyang umu gobnyan teusia-sia sijeuem mantong untuk selain ibadat. Nyoe ka pasti ureueng nyan rugoe. Man neubagi laju watée simalam padum jeuem. 24 jeuem, padum jeuem taéh. Taéh lé padum jeuem. Poh 1 ka taéh. Poh 1, poh 2, poh 3, poh 4. Teungoh 5 ka tabeudôh. 3 jeuem siteungoh. 3 jeuem siteungoh. Uroe sijeuem siteungoh. Berarti padum jeuem taéh? 5 jeuem. Tinggai padum jeuem? Tinggai 16 jeuem. Malam taék beuet. 7.30, poh 9.30 tatreun. Oh, poh 10. 2 jeuem siteungoh. Tinggai 16 jeuem siteungoh. Ka nyoe, ka manfaat lé, nyan ka manfaat lé. Masalah ikhlaih untuk tapike. Masalah ikhlaih untuk tapike. Nyan ikhlaih berarti hana manfaat ka per individu nyang ka laén lom permasalahan. Ha, ék beuet suboh, poh 6 sampai 7.30. Ha, ka inan sijeuem siteungoh. Di keu ka tinggai 15 jeuem teuk. Ha, 15 jeuem teuk tinggai. Nyan na taék beuet luho lom. Nyan na taék beuet asa lom. Keunoe keudeh watée 10 jeuem. Nyan na taseumayang nyoe lom keudeh. Ka na ibadat dumpeue mupat biôk. Keuleuma. Ka abéh. Hai ka taupat goe. Enteuk bak taduek-duek tanyoe na cit göt. Taduek i dayah. Sijih. Kok paléh ka udeb. Tateu'oh tan. Kok phak ka. Meunurot kupareksa jih cit ka ahli neuraka jahannam. Nyang na tapeugah, ya kan? Nyang meunan itanyoe lam ulée ateueh keu keupeue mantong ibadat le that, tahajud buklam ijo talak bak tarukung. Teutapi gob ahli neuraka jahannam ka tarekom itanyoe. Malaikat Zabaniyah meugoe geuturi tan lom ngon geutanyoe, tanyoe peugah, tanyoe ka tajamin jih neuraka. Ha, hana faedah cit lé. Apalagi hana tapeubuet bacut lé tapeugah-peugah keu gob. Nyang kon ureueng dayah, keupeue tajak beuet that teuma? Nyang meuseue peugah haba nyang boh, keupeue tajak beuet that teuma? Sijih mantong nyang ka ijak beuet hanjeuet keu buet. Hana geungieng göt that jai ureueng jak beuet nyang ka abéh jeuet, nyang ka abéh jeuet keu buet. Keupeue geungieng meuruwa ureueng, pakon han geungieng nyang ureueng, nyang beutôi-beutôi ureueng, keupeue geungieng nyang ureueng reuloh. Ha, nyan gobnyan laén lom, le hana amalan tamah dosa lom. Itanyoe ka peue laén meunoe. Atôb lagée ureueng mutang, lheueh mutang bayeue lé, lheueh mutang bayeue lé, kan na. Nyang lagée nyan, itanyoe peubuet lé ibadat kheun lé keu gob, buet lé ibadat kheun lé keu gob. Sabab itanyoe hana galak teuh na pahala nyan, sabab hana toho mé teungoh. Nyang taneuk peugah putra, ureueng apabila saboh saat mantong keuhidupan gobnyan kosong daripada ibadat, maka kehidupan nyan adalah kehidupan nyang rugoe. Nyang peureulée ingat. Wa man jawazal arba'in, bermula siman nyang ka lewat ia nyaman akan 40. Padum ka umu? Ka lewat. Ureuëng nyang umu gobnyan ka lewat 40. Mana han sadar lé nyan. Walam yaghlib khairuhu ala syarrih. Dan hana bertambah oleh kebaikannya di atas keburukannya. Kon le brok, kon le göt ngon brok ikat nyan. Putra cit? Le brok ngon göt. Umu 40 ka. Peugah haba kah, kée, aneuk jén. Mantong peugah haba nyan. Ka bi-bi saboh na, nyang 40 mantong lakée bé bak gob. Dang-dang jeuet droe keu bé lakée bé lé. Jadi umu ka leubeh 40, sadar hana, keubaikan kureueng, falyatajahhaz ilan nar. Maka hendak siap-siap ia masuk kepada neraka. Berarti meunyo hana sadar 40, hana sadar lé. Ureuëng nyang ka umu gobnyan 40 leubeh, hana le keubaikan, ma deungon le meujawi ya udeb keutimbang meuuneun, nyan siap-siap untuk tamong neuraka. Berarti tanyoe lam keuhidupan, Teungku Abi, hana peureulée jak seumike keu gob. Hana peureulée pike keu gob. Kiban si jih. Sayang teuh jih, meuyak beuet hana item. Kon nyan teungoh pike. Droe nyang ka trok u dayah jeuet keu buet. Peue pike keu gob. Jih meutom sayang hai geutanyoe. Watée nyang ta-useuha, useuha, ka lheueh tapakat, ka lheueh nyoe, ka lheueh jih, tapi hana ipatéh, nyan kon urusan nyoe. Nah. Maka Sayyidina Ali geupeugah, lé Sayyidina Ali, "Tuba liman syaghalahu aibuhu an uyubin nas." Alangkah bahagia orang-orang yang selalu melihat aib dirinya, tidak memperdulikan kepada aib orang lain. Nyang bahagia ureuëng nyan. I gobnyan sibok geuurôh aéb droe geuh. Han meuteumé pike keu aéb gob. I tanyoe, han meuteumé pike keu aéb droe teuh. Lalée pike keu aéb gob. Jih hana paih, jih bangai, jih hana beutôi. Nyan i gobnyan lheueh ka beutôi geuh that-that nah. Nyang peugah nyan, hana beureukat jih. Sapeue tan meunyoe keu gob? Hana doa jih, hana pulat. Daleh cék-cék udeb gob droe sapeue tan. Nyan ureuëng nyan bahagia ceulaka, karena peugah lé Sayyidina Ali, lawan bahagia, bra lawan bahagia. Ceulaka. Ceulaka keu ureuëng nyang pike keu aéb gob tuwoe keu aéb droe. Bahagia keupada ureuëng nyang sibok ngon aéb droe hana meuteumé pike keu aéb gob. Nyan lampu neukalon. Lampu putôh bola tagantoe. Na iteupeue jih droe ka putôh? Han, soe teupeue putôh jih? Ureuëng nyang kalon lampu. Na manfaat lampu nyang keu droe? Han, keu soe cit manfaat? Keu ureuëng nyang manfaat lampu nyan, sama deungon jih lalée lhoh gob. Treb-treb droe putôh. Peureuséh panyöt jameun. Nyan peupeungoh ubé na umpung iléh deuh mandum ngon panyöt nyan. Meuteumé turak ureuëng awai, meuteumé krueb, dumpeue meuteumé. Puwoe u rumoh, somprong panyöt nyan cot itam. Eungkot dum ka meuteumé, droe ka itam. Maka udeb bék-bék urusan gob. Urusan gob. Peue tanyoe beuet, peue kon ureuëng beuet. Jih maken tabeuet, maken raya jén jih. Maken raya glah, maken raya jén. Na nyang dudoe-dudoe droe-droe ju jeuet keu jén. Na nyang lagée. Di seumaken le iéleumé, seumaken le peugah keu gob tu. Karena beuet nyoe hana jaminan tamong syeuruga. Teutapi beuet nyoe jalan untuk syeuruga. Hana jaminan tamong syeuruga. Teutapi beuet nyoe jalan untuk tamong syeuruga. Meunyoe na tabeuramal, ridha Allah, geubi syeuruga. Karena ka hana wajéb geubi syeuruga lé Allah kan? Hana wajéb. Ya, jadi, bahagia kepada ureuëng-ureuëng nyang lalée ngon aéb droe geuh, hana meuteumé pike keu aéb gob. Wa tuba liman lazimal bait. Alangkah bahagia bagi siman yang menetap ia di rumahnya. Nyang bahagia keu ureuëng nyang duek di rumoh. Hana jak duek inoe siat peugah keusimpulan. Meunyoe tanyoe i dayah kan duek i bilék droe maséng-maséng. Cok kitab, lop, buka, meuratéb, meuzikir, han ék meuulang meuratéb, han ék meuratéb meuulang, han ék meuratéb, han ék meuulang seumayang, han ék ata nyan meuhafai doa meurajah. Pokok jih dumpeue beujeuet. Han ék ata nyan éh, han ék éh beudôh, han ék beudôh woe gampông. Untuk balek lé lôn keunoe. Nyan peureulèe han teumé pike keu gob. Bahagia keu ureueng nyang duek i rumoh. Maksud duek i rumoh nyan beurah hana le beugaul. Wa akala qutah, dan makan ia akan qutnya, peue nyang na pajoh. Na nukot-nukot pajoh, pokok jih peue nyang na pajoh, pajoh. Wa baka ala khati'atih, dan nangis ia di atas kesalahannya. Nyang na ingat beurah keu dosa. Fakana nafsuhu fi syughli, maka adalah dirinya itu sabit pada sibuk. Wan nasu minhum fir rahah, dan bermula manusia daripada mereka pada ketenangan. Tanyoe hana tapike keu gob, gob hana susah bak ipike keu tanyoe. Nyoe kon tanyoe gob sabe-sabe. Ipike lé gob, pajan ya Allah ipok meuto, pajan ya Allah maté jih, pajan ya Allah. Pokok jih hana seunang gob udeb tanyoe. Nyan i gob pih ka hana seunang ulèe seulama nafah tanyoe teuh tahiah mantong bak ulèe jih na. Ya, hana mangat pikeran jih nyan. Pakon tanyoe gohlom meuninggai, oh teuh hana lé geutanyoe, alhamdulillah. Ka gadôh peunyakét ya Allah. Ha, ka bahagia, asai ka gadôh tanyoe ka bahagia ureueng. Ha. Jadi hana manfaat that udeb geutanyoe keupada ureueng laén. Maka bak ujong neupeugah, wa fi hadhihi nasihat kafayatul li ahlil ilmi. Dan pada ini nasihat itu ka meumada bagi ahli ileumèe. Nyan ka seb nyan nasihat saboh. Ka seb. Ureueng nyang hana geusayang lé Allah, ureueng nyan seulalu sibuk deungon ata nyang hana peunteng. Ka nyan meunoe. Nyang keudua, apabila saboh saat i gobnyan hana watèe lam ibadat, maka akan rugoe. Nyang seulanjut jih putra, ureueng nyang ka umu gobnyan lewat 40, teutapi keubaikan hana meutamah le, nyang le keubrukan, nyan ureueng nyan siap-siap tamong neuraka. Ka seb nyan nasihat keu ureueng-ureueng nyang na ileumèe. Sama deungon i gobnyan meunyoe memang ngon nasihat nyan bisa beurubah, beurubah. Meunyoe ngon nasihat nyan hana bisa beurubah, hana beurubah. Nah, inan mantong.